Bon allez, on s'ennuie, qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? Oh bah je sais pas, ça fait longtemps qu'on n'a pas fait grand-chose. Ouais, t'as raison, on commence à s'ennuyer sérieusement. Ah, j'ai une idée, pourquoi on n'irait pas dans la forêt? Ah oui, et pourquoi faire? On pourrait voler les œufs du phénix pour les manger. Ça, c'est une bonne idée. Eh bien, allons-y. Ce n'est pas possible. Aucune trace du phénix. Où est-ce qu'il peut être? Mais j'en sais rien, continuons notre balade. Il faut qu'on trouve les œufs du phénix pour les manger. Tu as raison, allons-y. J'ai bien entendu, ils veulent voler les œufs du phénix. Je vais aller le prévenir. Hé, phénix, phénix, tu sais pas ce que j'ai entendu? Oula, t'as l'air pressé. Qu'est-ce qui t'arrive? Raconte un peu. J'ai croisé trois monstres dans la forêt, ils voulaient manger tes œufs. Ah, c'est les trois monstres du manoir, je les connais très bien. Bah oui, mais il faut faire quelque chose. Ah bah t'inquiète pas, j'ai une idée, on va faire un plan, suis-moi. Ça y est, tout est prêt. Tu devrais chanter pour les attirer. La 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 la, mes œufs vont bientôt éclore. Tiens, mais qu'est-ce que j'entends? C'est le chant du phénix. Allons voir s'il y a le phénix. Les œufs ne sont sûrement pas très loin. Mes œufs, ils sont protégés des monstres. Ils vont bientôt éclore. Tralala, la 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 la. J'avais raison, les œufs sont là. Oust, du balai. Au secours, je m'en vais. Hourra, on a les œufs, c'était trop facile. On va se régaler. Vite, rentrons au manoir. Ah ah ah, ils sont tombés dans le piège, ils vont goûter à ma surprise. Avec tous ces œufs, on va faire un festin. T'as raison, j'en ai l'eau à la bouche. Miam miam miam. Je commence le premier. Ah, mais qu'est-ce qui nous arrive? Ah ah ah, je vous ai bien eu avec mes œufs bombes. Réalisé par les enfants du centre de loisirs de Bernard 2018. Romain. Jean-Baptiste. Lorenzo. Zachary. Inès. Joshua. Juliette. Michael. Mathieu. Willis. Marvin.